Hola amiguitos, bienvenidos al canal de Camila. Hola, está este bote de comidita y esta mochila que tiene los trastes de la cocinita y esta cocinita lo que vamos a usar. Comencemos. Empezamos sacando los juguetes que necesitamos para la cocinita. Las papinas dice que no se parecen, pero hoy es mi último día de clases, o fue la fiesta y dieron muchas cosas bien ricas, como pizza también, pero todas las cosas que les gustan a los niños. Continuamos con las especias de la cocinita. Aquí le echamos agua, ¿ven? Aquí le echamos agua, aquí está tapa verdita. Por aquí sale, mira, hoy lo voy a poner en algo. Luego lo ponemos en su lugar. Bueno amiguitos, ya terminamos de acomodar. Primero vamos a acomodar las frutas que le vamos a echar y las papitas. ¡Comencemos! Bueno, por mientras vamos a ir poniéndolas aquí. Vamos a quitar estos botecitos, acá que no se nos caigan, y los vamos a ir poniendo aquí para que no se nos caigan, y si no caben pues vamos a echarlo en otro, y siempre voy a sellar con la parte de las papitas, choricitos. Pisa la tetera. Vamos a echar esta bolita. Ya. Lo voy a sacar. ¿Dónde está la tapadera? ¿Dónde está la tapadera? Mira, ¿cómo se echó el pedo? Ahora vamos a ponerlo poquitas papitas que no van a caber todas. Y luego hacemos la otra sopita. Ya pasaron 5 minutos. Ya pasaron 5 minutos. Ya está la comida. Vamos a echarle aquí. ¿Por qué no queremos que se le acerque? Ay, se está saliendo. No importa, ya está la cosita. Ahora va a venir alguien especial. ¡Tiene osito! Es bien, entiendo, me lo regalaron en una fiesta. Se va a sentar y yo le voy a dar de comer porque es bien chiquito. Le da un poquito de agüita. No importa si se moja, ¿verdad? No importa si se moja. Voy a dar una servilletita. No puedo comer mucho, pues es una poquita comida. Pero ya ahora toda el agua que se bota
voy a dar toda el agua que tiene aquí. Está listo. Ahora vas a dar todo el agua. Se queda con el otro lado. Hola amiguitos, saludos a Paloma, Jimena y a mi mamá, a mi papá, a Aldo, a la Mayla, a la Sochi, a la Lía, a la Andrea y a la Siquiari. Bye. Los veo en el otro programa de Camila. Bye.